To nie ja, to tylko moje serce znów wyrwało. A jeszcze raz otwieramy piwo i tak nie udało mi się tego zrobić cicho, więc musiałem przerwać. Zapomniałem otworzyć wcześniej, przepraszam. Samą drogą dążą tylko za sobą. Okej, tekst powtórzony. Próbujemy? Jasne, cały czas. Pauza. Nie moje słowa, nie śpiewam, nie, ja mosty buduję, przecież Wiesz, no to wydobywasz, nie ja, to tylko moje serce. wiesz, Czy jeszcze dykcja wyżej? lepsza jest wtedy, jak wyżej, bo jak tak chrypliwe, to kiepsko. Czy inaczej bardziej czysto i ewentualnie trochę jęczyć? No, Okej, ozdobników. I ja. Filip, będą nam padać baterie? Nagrała? Myślę, że tak. Jeszcze raz? Niewielka rzeka. Stop. Wilwa stapa James! i się speszy. Jeszcze nam tam... No śpiewają, bardzo trudne. A jeszcze raz otwieramy piwo i tak nie udało mi się tego zrobić cicho, więc musiałem przerwać. Zapomniałem otworzyć wcześniej, przepraszam. Serio?